Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke ngemeko ephuma phaa kwilegend ke iqela leKaizer Chiefs phaa uTshepo Masilela. uTshepo Masilela umfana omdala uthi ke naye maka ahlomle ke kule meko kaHugo Broos neKaizer Chiefs. Uthi ke xa ithethe uTshepo Masilela, uHugo Broos noko zikhona iimpazi bophana phaa, bekungamelanga into yokubana ke xa ethetha ngeKaizer Chiefs ke uthetha ngolahlobo ingakumbi ke public. Uthi ke nye into kumele uyayenza uHugo Broos xa ebuzwa zintatheli malunga neeplayers zeKaizer Chiefs, uthi bekumele uba ke atsho yena njengomqeqeshi athi noko ezi players anazo phaa kubafana bafana uzibona ziserayithi, akadingi kwengeza. Uyawuthi ethubeni ke abone into yokubana ke kushota apha okwangoku yena nale netim baserayithi. Uthi yimpendulo ke leyo ke rayithi ephuma ke emntwini oyiprofessional. Uthi hayi into yokubana uthi ubuzwa uvule uthetha ngolaa hlobo ngeeplayers zeKaizer Chiefs uxeke ngolaa hlobo. Uthi okokuqala nje xa ungumqeqeshi uyafana ukuthi ungumzali kwii-players ngoba abantu abaninzi bajonge kwinto ethethwa nguwe bayayithatha abantu. Uthi ke ngoku xa uzothetha ngolaa hlobo ngee-players zeKaizer Chiefs noko uthi ayamkelekanga laa nto ithethwa nguHugo Broos ngee-players zeKaizer Chiefs. Uthi naye enguTshepo Masilela kukho lapho beke naye wafikelwa ziingcinga ezithi noko uHugo Broos singathi ngoku sesenza kakhulu, senako ngoku ngathi ke iKaizer Chiefs le akayimameli ncam. Naye uthi ke yamfikela ke loo nto ngoba uthi indlela aphendula ngayo xa ebuzwa ngeKaizer Chiefs kanye ngeeplayers zeKaizer Chiefs, uthi noko ayivumelekanga laa ntetha ngendlela ayibeka ngayo. nguTshepo Masilela ke legend ke yeqela leKaizer Chiefs, left back ke yeqela leKaizer Chiefs, ithi mayihlomle ke kule meko kaHugo Broos neKaizer Chiefs. Masibeke kanje ke Tshepo Masilela mfana omdala, uHugo Broos andaba sakuyicacisa kangaphi le nto into yokubana uHugo Broos kunento ayiqulethele iKaizer Chiefs, kunento okanye unenzondo ngakwiKaizer Chiefs okanye kunale nto ayipushayo ngee-players zeKaizer Chiefs. Andondixelela into yokubana kaloku iKaizer Chiefs ke iphefuma ngolu hlobo ekubeni yenye yeetimu ekubonakala into yokubana ayikudanga phi ibingangayithathi iligi, ngoba xa sithetha ngeetimu ezilwele ligi phaa iyafakwa nayo ngoba yiPirates, yiSundowns, iKaizer Chiefs kunye phaa kulaa kwezaa position number 1 Sundowns, number 2 Pirates, number 3 Kaizer Chiefs, azishananga kwangeepoints ezingakanani. Into ethetha ukuthi ke xa kuthiwa ziyaphefoma zona neKaizer Chiefs mayingashiywa iyaphefoma nayo. Qaba sijonge kwiiplayers ezithile ke kuba ke kuthathwa timu yonke kukhethwa iiplayers ezithile. Dala siyibeka ke indima kaBrandon Peterson, dala ke siyibeka ke indima kaBradley Cross, dala siyibeka ke indima kaMduduzi Shabalala ukuthi noko kutheni na bengathathwa. Okokugqibela zonke ezaa players ke zithengwe iKaizer Chiefs bana uqaphela kakuhle baphulaphula ke zii-players bezidlalela iBafana Bafana before ziyonyathela uKaizer Chiefs. Honesto okubana ke zinxiba ijezi leKaizer Chiefs zange ziphindwe zipikwe kuBafana Bafana. Ngakwenzela umzekelo mna ngoThabo Cele. uThabo Cele wayedlala kakuhle kakhulu laa ndawo idlalwa phaa nguTebogo Mokoena phaa kuBafana Bafana, kodwa ngoba uThabo Cele waye wanxiba ijezi leKaizer Chiefs abantu abaninzi ke baza kungena ngokuphikisa. Ube uyawukhumbula kakuhle uThabo Cele efika uKaizer Chiefs wavele wafika ngathi ngumntu lokudala edlalela iKaizer Chiefs, wavele wasefomeni umfana omdala, azange ehle zangathini, wangena nje ibamba. Kwakumele uba ngelaa xesha ke uba kwakuthiwa uHugo Broos ungumntu nyani onganangxaki neKaizer Chiefs, kwakumele umthathile ke kwiBafana Bafana. Sinozibala zonke ooPolemoti bafika Kaizer Chiefs bevele bedlala kuBafana Bafana, mhla wanxiba ijezi leKaizer Chiefs akaphinde abizwe kuBafana Bafana. Nantsi inzimele phaa uThabiso Monyane, but ke kuzawunyanzeleka uThabiso Monyane emthathile ethanda engathandi, ngoba ke i-right back ezistrong apha eMzantsi Afrika ezingakwazi ke ukumele Bafana Bafana kwiWorld Cup nguThabiso Monyane kunye ke nale ndodanyana kwaKhuliso Motau. Ngabo kuphela phaa kulaa right back ke ndicinga uba sayidlala kakuhle apha eMzantsi Afrika. Uyathanda akathandi uza kumsa kwiWorld Cup uThabiso Monyane. Injalo ke baphulaphula ke akusoyam ndodwa, nani ke ndingake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezi zemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.